Bueno, gente, aquí estamos en Mendejo. Intentamos reparar este Suzuki Vitara que nos partió el árbol de levas. Ya hemos comprado el árbol de levas completo con la rondana de fuera. Así que nada, vamos a ver qué tal se nos da para sacarle. No sé si saldrá por arriba, habrá que desmontar la culata. No lo sé, pero bueno, sea lo que sea, lo tendremos que hacer. Así que nada, vamos a por ello. Estando lejos de casa, una tarde yo sentí la nostalgia que me lleva hacia el pueblo en que nací. Escuchaba una canción que de mi padre aprendí cuando iba de su mano aquel niño que yo fui, y al cerrar los ojos vi recuerdos de mi niñez. Volví a ver aquellos montes y a la gente que ahí dejé. Tenemos que sacar unos tornillos de estrella que tenía. Y bueno, aquí alejados de la mano de Dios, la vida da que Enrique tenía este útil que es un destornillador de impacto. Así que nada, vamos a sacarlo porque con esto ya estamos a bordo. Caballo prieto azabache, ¿cómo olvidar que te debo la vida? Cuando iban a fusilarme las fuerzas leales de Pancho Villa, en una noche nublada, una avanzada me sorprendió. Y tras de ser desarmado, fui sentenciado al paredón. Ya cuando estaba en capilla, le dijo Villa a su asistente: me apartas ese caballo por educado y por obediente.
ya que no me escapaba y solo pensaba en la salvación. Y tú, mi prieto azabache, también pensabas igual que yo. Recuerdo que me dijeron, pide un deseo para justiciarte. Yo quiero ser fusilado en mi caballo prieto azabache. Y cuando en ti me montaron y prepararon la ejecución, mi voz de mando esperaste y te abalanzaste sobre el pelotón. Con 3 balazos de Mauser corriste a Azabache, salvando mi vida. Lo que tú hiciste conmigo, caballo amigo, no se me olvida. Bueno, estamos aquí con... no os lo había presentado. Este se llama Farruquito, es el caballo de mi tío Failén. Y nada, ya veis, vamos disfrutando con él por aquí, pues porque pasar por aquí los días es increíble. Y bueno, y nos ha subido hasta arriba de todo, donde nos tenía que haber subido el Suzuki. Pero bueno, se ha portado muy bien y la verdad que todavía está sin domar del todo, pero bueno, se deja bastante bien y vamos disfrutándole a ver si... y poco a poco le vamos disfrutando por ahí arriba. Así que nada, ahora nos vamos para Santander. Espero que os haya gustado mucho el vídeo y bueno, con que os haya gustado la mitad de lo que hemos disfrutado haciéndole, ya con eso nos vale. Así que nada, un saludo a todos y nada, vamos a seguir allá abajo a la lucha a ver qué tal se nos dan los Land Rovers, y esta semana tenemos bastante folla. Así que nada, cuidaros mucho. Bueno, ya veis, ha sido un proceso un poquitín delicado porque hemos tenido que sacar la culata. Bueno, no ha sido tampoco muy complicado y sí que, a ver, es una cosa buena porque al final sí que nos permitió ver un poquitín el estado de los pistones, que la verdad que está bien. Entonces, bueno, nada, subiremos las piezas que necesitamos, que van a ser la junta de culata, lo que es el balancín ya puesto en la culata y luego nada, el árbol de levas, bueno, ya lo teníamos aquí. Entonces armaremos y por ahí arriba derrapar, así que no os lo perdáis porque bueno, ese vídeo sí que le vamos a disfrutar haciéndole, le vamos a disfrutar viéndole y va a ser una pasada por ahí arriba a ver lo que es capaz de hacer esta máquina. Entonces, bueno, deciros que nada, que gracias por ver el vídeo, que ya veis que, bueno, intentamos subir un poquito más de contenido, salen hasta caballos y todo, y luego pues lo que es el pueblo, que le veáis un poco, porque mires donde mires, hay un sitio bonito, hay una imagen preciosa, y encima, con estos días que han salido, que son una maravilla, me gustaba compartirlo con vosotros para que veáis que bueno, aparte de coches, también subimos cosas para que, bueno, que no os aburráis viendo los vídeos. Así que muchas gracias a todos y nada, vamos a ver si lo armamos y a derrapar. Venga, un saludo. No pude salvar la tuya y la amargura me hace llorar. Por eso prieto azabache,